Сарсын туймады стадионға 30 түлгеті сүйілі лотерея кәнсер 2 түгілін болуған. Баттақ үлілі ақтабылылақ күрәтші сүрін берестері сүйіған МТС ауғын 2 тұрақтыры онына бұртывой уазмасынаны тірейін болыр сірігер стадионын негер тағардылар. Бүкін онтын датын әлбәқтір әлбәқ білік бар болуған. Отугенин ингине хайстывалах Джон Сюрин Бириске Дурохиера Биллер Сол. Батта Хлилях Мигин Савотада Ильджа Бардебити МТЗ Агухон Икитарахтарга Уонна Бартовой УАС Масынага Аханихер Джон Интериха Хатанар. Маретенга билетыл бучонга чепчетилях дисконтной карты корылдар. Бу дисконтной карта саға сирин УМБС улахан кампаниятан УМБС Юрбе Брюхеднах чепчети корылдар. Онан билет атласпыт хатчигетин эгей тененнери хатын исеп. Тея джонугар биллен тарар сахманадалах окка кирерге техника болар. Онан сирин Бристер мин кеннивер тұралар, баттақ көйдін көйлағы бристер кәтехен тұралар. Станислав Слепсов спортивный тренингерге кралан сүйесіл жұвыттақ, отчу түргеті консерия бастығытын көрекелеға. Манчаран ютығыр Покровскайға, Японскай осағана пылесосшы бүтін білді. Оның үшін онында мұны хүйесшемен болам маран. Бұл ме тоқтығым дейін, хүйем дейін, әрелдәқтік үкі білеті Сарсын он ағысшастын тірәхінге жиға оққа бұлтқа алқа оққа масқа тұттулары күз берес, ол егер 1 тонна сәләрге 2 бочка бензин, 2 аңар метрілі аққыра бұл қыз 210 отоқсыр тәрел, республика тасөттігер 2 путевка оныныр, 10-400 сүрін супер береге кестеленгі тұталар. Ким сатабыллақ, баттақтар бақтақ, ол берестері стадионтан Илджабарыға. Юрген Егоров, Андрей Рукавишников, Саха телевидение, Джакускай.